Is it a sin? Is it a crime? Loving you, dear, like I do. If it's a crime, then I'm guilty, guilty of loving you. Maybe I'm wrong, dreaming of you, dreaming the lonely night through. If it's a crime, then I'm guilty, guilty of dreaming of you. What can I do? What can I say after I've taken the blame? You say you're through, you'll go your way, but I'll always feel just the same. Maybe I'm right, maybe I'm wrong, loving you, dear, like I do. If it's a crime, then I'm guilty, guilty of loving you. No hay nada comparable al amor. El amor es felicidad, placer, ilusión. ¡Ay, qué bonito es el amor! El amor, ¿quién puede creer en él? Es mentira, no existe. Es lo peor que te pueda pasar. Un engaño cruel. ¡Ay, vaya mierda el amor! ¡Nunca voy a dejar de querer! ¡Ja, me da la risa! Jamás he conocido a nadie como tú. Vamos a contar mentiras, No tengo ojos para nadie más que para ti. Pero si miras a todos los policías. Estaremos toda la vida juntitos sin separarnos. Pero va a ser que no. ¿Me querrás siempre como ahora? ¡Que sí! Siempre es primavera y suena de fondo una música celestial. Cuando estoy enamorada no dejo de sufrir. Imagino con quién y cuánto me estará poniendo los cuernos. Espero a cada momento que llegue la crisis y pienso que no lo estoy haciendo bien. Pero si sigo así me voy a dejar mucho. ¿Quién es ese con el que hablaba? ¡Nadie, cariño! ¿Eres incapaz de llegar puntual? No te pongas así, mi amor. Otra vez me ha vuelto a hacer lo mismo. Perdóname, mi vida. ¿Qué quieres ahora, pesada? Te echo mucho de menos, cielito. Y encima no paré de roncar. Pero ronco con amor. Tengo ganas de verte. ¿Te vas a poner la camisa que te regalé? Y yo, Claro, la que tú ¿has quieras. soñado conmigo? Eres mi vida entera. Toda la noche. Y tú la mía. ¿Quieres casarte conmigo? No me vas a mentir nunca, ¿verdad? Sí. ¿Sabes que no? ¿Puedo pedir tu favorito? ¿Qué serías capaz de hacer por mí? Claro, mi vida, lo que Me quieras. lanzaría en paracaídas. ¿Por qué me miras así? Quiero llevarte dentro de mí. No me canso nunca de mirarte. Siempre estoy contigo. Te echo de menos. Te deseo. Y yo, Y yo. quiero hacer el amor contigo. Y yo, Y yo. me acuerdo de ti a cada instante. No dejo de pensar en ti. Y yo, Y yo. ¿Y yo? ¿Y yo? ¿Y yo qué? A mí no me quiere nadie. No hay un poco de amor para mí. No aguanto más. Necesito algo de amor. El amor se ha olvidado de mí. Amor, lo suplico al cielo. Quiero amor para mí. el amor, Maravilloso. Único. Cruel. necesario, Traidor. Fantástico. Inquietante. relaxante, Obsesivo. Miraculoso. Insaciable. verinoso, Encisador. Instigador. Humano. inhumano, Generoso. Capcioso. Todos. amar. El amor es lo que quiero. Hoy vuelvo a cantar a mi corazoncito. ¿Cómo estás, amor? Bé, i tu? Molt bé. Què bé? No vols que em passi aquesta nit de la festa? Podries posar-te el vestit, Hem de una miqueta cenyit. Millor, així tots et miraran. Vols que em miren? Vull que me vegin, per tindre la dona més meravellosa del món.
Aleshores, posa't tu l'uniforme de comandant de marina, que així també m'envejaran a mi. Val. Amor, Dime, vida meua. tu creus que això que es passa normal? El què? Quants anys fem que som casats? 7. I quantes vegades hem discutit? Cap. Poc estrany, no? Per què? Totes les parelles que coneixem discutixen, es barallen i després es reconcilien. En canvi nosaltres, Vivim sempre reconciliats. potser estem malalts, Malalts. De tant d'estimar-nos. malalts d'amor. O tal volta som portadors d'algun virus desconegut. I si és així, com podrien transmetre-ho a la resta de gent? Santi, t'estic parlant seriosament. Uy, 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 mi gato hace uy, uy, uy. Vols que renyim, ¿verdad? No. Pues això és el que estem fent. Si es fa sentir major, endavant. Per què no anem al metge? Què hauries de fer? Mai hem tingut problemes de salut. I no et sembla estrany? Mentira. La setmana passada vas agafar un refredat. O vas fingir? Ja me n'havia donat. Quin por que tanta felicitat siga un somni. És real. N'estàs segur? Tan segur com que t'he velat. Amor, Vida meva. us fet una pregunta? Pregunta. No creus que seria millor? Ho deixarem? ¿Te deixarem el què? La nostra relació. ¿Cómo están a parar? Los chicos con las chicas tienen que estar. Fem ara les festes amb sempre podem tindre un bon record. Que no es para madre, ya abuela. Com? Viviendo en mis casitas de papel. I si no és així? Oye, charo, si no es així, si no és així, ja sabes. Però si és així! Veus? No m'hi ni emprenyam en tu. T'hagué de fingir-ho. Quin por. Vol. No pot que canviem. Canviarem. Sí? Sí, però sempre millor. Optimista. Mata marrana. Idiota. Puta. Espera que si et passa no se la va Lo jure, però que sí que s'acaba la cosa. Tens raó, aleshores et estic bé. Pense ni. M'encanta la teva hora. Eso de plenitud. Estic. Jo més encara. Em diuen Santi, tinc 50 anys i fa que estic carat amb xelo 28 anys, 7 mesos, 5 dies i 3 hores 42 minuts aproximadament. Amor meu, no vols que em posi aquesta nit per a la festa? Quiero que te pongas la mantilla, quiero que te pongas la mantilla, quiero que te pongas la recordada, quiero que te pongas la que sabes tú, la que sabes tú, la que sabes tú. Estic fins als collons, que em preguntes si la Anem a les que poc. Saps què va de ara? Un professor de matemàtiques i cada seva dona me van sense cap motiu aparent. Saps que vull fer fort un fill? Has canviat de tema, no? He canviat de perfum. Li encanta coquetejar. Cada vegada que eixim de festa em posa en evidència. Això és perfum o dissolvent. És joven de fill. Doncs el cap no sé si em perdrà, però si et poses al costat de l'aire condicionat seràs l'habilitador de tota la sala. Sabia que t'agradaria. Xelo, he de dir-te una cosa. No penses vindre. Com ho saps? És el que sempre dius. Doncs aquesta vegada no aniré, I què es dic jo als meus amics? que estic fart de festes estúpides. Santi, és una festa benèfica. Una festa que es diu Sardem al Caimán i on la meitat dels convidats porta sabates de cocodrilo. No és una estupidesa. Està bé, queda't a casa. Però és que no que se sabíamos tarde. Després em preguntes, qui m'ha portat a casa? I si vaig a un altre. Ara entenc per què t'has posat aquesta merda de perfum. No me quedé l'horror d'un club de jubilats després d'haver-te passat tota la nit fornicant. ¿Cómo hemos cambiado? ¿Qué lejos le ha quedado aquella? Aquella que, trepa camarrana, que fa una volta de porra que no es pot aguantar. Santi, són joves. Dóna-nos l'oportunitat. Joves, i què feies l'altra nit allisant el ventre amb la planxa? Mira qui parla. Et penses que no sé que utilitzes pintura acrílica per a tintar-te les canes? El dia que se t'unisca la pinça del coll, hauràs d'anar en compte de no xafar-te la papada. Tolli! Jo més encara. Xalo, Sí? jo, Vols dir-me alguna cosa? ja veuràs que m'has començat abans. Què t'he comentat? Això de deixar la nostra relació. Què passa? Del botó i la bona idea. Jo Què? opino el mateix, No, i si ho deixem no? perquè no aquesta nit I la festa? hi podem anar de totes maneres. És com que no ens coneixem. Exacte. Deu de acabar així, no?
tan feliços. Ja no hem de besar-nos, no sé. No, suposo que no. Agafaré un taxi. Jo aniré més tard, Encantada d'haver-te conegut. igualment. Quantes voltes estàs penedit d'haver tornat aquí de nit? I tu? Si vols que anem a la festa, s'està feta. Aleshores què em poso? Tengo que regresar para quererte. Te respiro a cada instante, te veo en cada inspiración y me recreo en cada exhalación, porque es entonces cuando puedo leerte. Te acaricio con cada uno de mis pensamientos y cada uno de mis deseos no es más que un jirón de tu piel. El regreso se me antoja como un camino hacia tus ojos, lubricado por tu saliva. Tengo que regresar. Regresar a ti que eres mi hogar. Fundirme con tu piel y saborear cada uno de los rincones de mi hogar. No soporto más este exilio, este silencio, este tiempo sin verte que se ha convertido en la distancia más larga que jamás he recorrido. Llueve ahí fuera. No consigo darle forma a tu rostro. Se me pierde entre las gotas de la lluvia. Es la consecuencia de haberte pensado tanto, de haberte imaginado unas 849 veces en esta última hora. Lo sé, es eso. Me ha ocurrido otras veces. Tengo que regresar, Jaime. No soporto esta muerte de no tenerte. No resisto esta libertad de no estar presa en ti. Quiero dibujar tu sonrisa con la yema de mis dedos. Quiero hacer el amor contigo una y otra vez. Hace un momento, mientras desayunaba, recordaba cuando aún no nos conocíamos. Quiero decir, cuando aún no nos habíamos hablado, porque yo ya te había visto. Me gustaste desde el primer momento, cuando simplemente eras un físico del que no conocía nada más. No tenía ni un solo dato de ti. Una sonrisa. Esa era la reacción espontánea de mi alma. Una sonrisa. Cada vez que te veía. Me gustaba que existieras así, sin datos, sin referencias, sin roles, sin tus máscaras. Que existieras con independencia de todo y de todos. Sin poses, sin guiones y sin metas. Me gustaba que fueses un regalo en cada ocasión en que te cruzabas en mi camino. Un regalo. Un regalo al que poco a poco le fui quitando el lazo y el papel. Pasaste de ser pura presencia a convertirte en imagen recurrente en mi interior. No conocía ni siquiera tu nombre. A mí tu nombre me obsesionaba bien poco. No me importaba lo más mínimo. ¡Qué curioso! Con lo que disfruto ahora escribiéndolo de 1000 formas, con 1000 letras, coloreándolo en papelitos como si de esta manera consiguiera estar cerca de ti. Entonces no necesitaba tu nombre. Bastaban tu cuerpo y mis ojos, conjurados. Mis ojos enamorados. Sin embargo, ahora necesito tu nombre hecho presencia. Necesito el calor de tu piel y las caricias de tus ojos. No aguanto más, mi amor. Voy a regresar para buscarte.
Cuando tú vas, yo vengo de allí. Cuando yo voy, tú todavía estás aquí. ¿Crees que me puedes confundir? ¿Y de qué vas? Mirándome atrás. Eres caro, ahora me gustas más. Y es que no me fío porque sé que tú me engañarás. Cuando tú vas, yo vengo de allí. Cuando yo voy, tú todavía estás aquí. ¿Crees que me puedes confundir? ¿Y de qué vas? Mirándome atrás. Ay, eres caro, ahora me gustas más. Y es que no me pido porque sé que tú me engañas. Sé que tú me engañas. Sé que tú me engañarás. Me hice por ti, marinero, para cruzar los mares, surcando los deseos. Fui tan feliz en tus brazos, fui tan feliz en tu cuerpo, que el corazón quedó preso de tu cuerpo y de tu piel, como una ola cuando llega mi vida. M'agrada que m'has dit sola. Me has fet la pena. És estrany que no. Tenía como preguntar, Me pones molt difícil. pero a mí tampoco es fácil. Està bé. Doncs, el conec. És qui com et diré. Con la mente. No, no és justícia. Eres inevitable. Ets dreta, estàs gran. También se agrega, si tú en el porta de verdad, Eres precisament. con base en Ja és molt. I ell t'ha dit 600 al mar. te agrade, Això és tot. es suficiente. Així, que no dius un testimoni. No, no lo digo. Tengo que saber la matriz hispana. Tampoc ho sabem. Que testimoni. ¿De qué estás tan seguro? El clamor és així. Traïdor. Només te reconeix massa. No siempre lo pasa igual. Això és el que tots vulguis. El nostre amor és distinct. És intens i veritable. I no sé quan es pot. Però l'amor no diferencia de persona. Es sorprèn, es descuida, es fort. Es cruel. L'amor és cruel. Diuen que és l'única cosa per la qual val la pena morir. Morir, ya estem, Venir sense adonar-nos. siempre que estamos así, Inquieta que parlem de morir, veritat? tan sovint sí. Tal volta, encara que no puguis reconèixer, és l'amor fatal. Per favor, mire tema. Ja ves que te trobo. Yo, Tranquil·la. Tenir por és molt normal. No té nada de mi. doncs sí, quan parle d'així em farà hablar fort, no sé què. I no saps de què? Tal volta tens por d'haver-te matat. Què dius de matar? Tal volta el veuràs obligat a actuar com una criminal. Què m'hauria d'obligar? Qui sap si l'amor, L'amor només fa matar per odi. per odi, no em fa ser riure. Per odi són capaços de fer coses intoxicants. Al capdavall, la mort és el final, més reflexió. Va, calla, calla, per favor. D'acord, ja canso. Sempre m'agrada que em donen la raó. Sí que eres, la teua protest, tus llibres i tot segant. He dit prou i és prou. M'ha si tot aguantat. 11 anys de la meva vida i ensaig a perdre, però no. Ara sí que no em gasto ni una més al teu costat. Total, no has de canviar. Si jo m'ho deia ma mare i la fina. Em vas, pensant que el teu papa de canviar. Ingènua, que sembla mentida que sigues tan valenta com eres. Es reien, ens miraven i es reien. Fava, més que fava, això ho sou. Però ja està, ja està. He de respirar i tranquil·litzar i seguir endavant. Oblidar-te ràpid i seguir endavant. Pensar en mi, soles en mi, i fer el que no he fet en tots estos anys que he dedicat a esperar que canviares. Però tu que tens que canviar, ja lo. Ahir me'n sentaré i ets intentar diari. Quins ous criaràs? Si ja m'ho deia ma mare també.
idiota, soy muy idiota. Déjatelo, donde ella la esquina, déjatelo. Tú lo tendrás que es, pero ahora vamos a seguir a que echarte una presión. Es que no es muy difícil. Sí que eres travesuro. Y este es tu libre, tu matotito, tu mortavo, sus platos como una sargantana. Vicioso, el vicioso. Ahora, ya está. A olvidarte y a seguir trabajando. Ahora, ¿cómo está el mercado? Que un gasto de van a realizar. Además, presentarte. Se acabaste. El matiz viene después, cuando nacen por debajo del mantel nuevas olas sin nada que perder. Tras las manos va el resto de la piel. Un amor por ocultar. Seas tonta, no te voy a dejar. Te quiero
No, yo más. No, yo más. ¡Oh, no! Abrace. Voy a tomar el fresco. Jesús con mi madre, las cosas de la vieja, señor. Si una no riñera con su novio, nada más que cuando tiene motivo, vaya una gracia. Una gracia babosa. La cuestión es el mismo motivo. Si tienen ganas de reñir, como si tienen ganas de comerse un dulce o de un pescado. Y yo tengo yo ganas de reñir. Y riño. Ya no creo que riño. Santito que me pinte para el ceremonio. Esta tarde riño con él. No es que terminemos, no. Es que riño esta tarde. Se me ha puesto la cabeza a reñir. Allí viene. Mira lo que risueño. Poco colgándole la sonrisa. Y contoneándose. Este darillo contoneo. Y creyéndose que lo voy a recibir como al rey mago. ¡Sirva, sirva! Que no le he dicho que para afuera te lo voy a tener que sorber. Tú sirva, sirva. Hola, perdición. Hola, ¿contra el perro? No veo en casa. Como venía silbando. Ah, contento que está uno. ¿Estás tú contento? No me veis, ¿tú no estás contenta? Estándolo tú. ¿Me lo viste con una cara? Con la que tengo, hijo. ¿Te pasa algo? ¿A mí? ¿Por qué? ¿Qué sé yo? ¿Te veo una forma? ¿Me lo tardo quizás? Al contrario, no son las 6, todavía vengo a las 6:30. Lo cual significa que todos los días puedes venir antes. Y no vienes porque no se te antoja. Según se ha grabado la fotografía. Yo no me voy a meter a averiguarlo, ¿sabes? Algunas veces acude mucho público y otras veces poco. Si no te pido explicaciones, Julián, allá tú. El resultado es que te incomodas porque vengo a verte media hora antes. Lo tendré presente para mañana. ¿Para mañana? No pienses tú para tan lejos. Ya lo he dicho. Bueno, está. Silva, hijo, silba más. A ver si viene el perro y me llena de purga. Usted, mi perro no tiene purga. Ah, es verdad. Soy yo que se las pega al perro. Pero mujer, que bicho te ha picado. Ahora es una purga. Vaya. ¿Y tu madre? Ya era hora, hombre. ¿Qué? Que ya era hora de que preguntaras por ella. Pero se acabó de llegar, martillo. Sí, pero has tenido tiempo de hablar de 20 cosas antes que mi madre. El perro, los silbillos, mi cara, tu negocio, la hora, las purgas. Lo último, mi madre. ¿Qué le paga lo que te quiere? Pues te engañas más de la mitad. Mi madre para mí es lo primero. Si lo quiere así, lo toma. Y si no, lo deja. Esto no es mi variante. Todo lo que sea para ti lo primero es siempre para mí. Mi madre va a ser para ti primero que tu madre. Eso se lo cuenta a tu abuela. Bueno, cuando no se quiere comprender. Si yo soy un soquete. ¿No me has sacado silla? Es que ha venido tan temprano, como no pensaba que iba a venir tan temprano. Sí, claro, ella por un atractivo. Mi padre, bueno, gracias. Con tu padre estoy hablando hace 5 minutos y sé que está bueno. Salía de la imprenta y la acompañaste al café. Pero yo no soy adivinadora. Perdón, yo no he adivinado tampoco y bien que lo siento porque me gustaría saber qué caracoles te sucede esta tarde. Mira, fotógrafo, bonito y palabrotas no, que la calle es Málaga, que hay 6 fuerte por donde más con la gente de. Ahí está, encima, vuelve la espalda. Si voy a por la silla, no estoy en tu casa caminando para atrás como para ser las monjas. Espera. Todavía no he empezado. Y el día que me coge con ganas de reñir, él mismo me ayuda. Nada más de verlo tan campante, se me aumenta. Ya verás. Parece una gata frente a un perro. ¿No se te ocurre esa gata si nada más que de la sala? La que encontramos más cerca, Martirio. ¿Y no se te figura mucho lujo para la puerta de la calle? ¿Y cuál traigo entonces? Cualquiera menos esa. Bueno. Ya verás. ¿De dónde sacará mi madre que para mí hace falta motivo? Yo sé. Y sobre todo, que si yo no río esta tarde, no duermo esta noche. Y prefiero que no duerma, Habré acertado ahora, no miras que estás de lujo. Mira qué ángel tienes tú también. Míralo qué gracioso. Ponme vergüenza, hombre, que cualquiera que pase y la vea al principio llama la voz al sillero. No tengas cuidado porque así estoy a taparle ya mismo. Ya está, lo que otra silla lo saco. No podía faltar la chimenea. Caray, que no hay manera de entenderte. ¡Hasta la cinta al aire! ¡Claro! ¡Si se vestida! Pero digo, yo te mando un cocimiento para la sangre, Brenda. ¿A dónde te vas? Naturalmente, ni que te conociera de 2 días. Ya te he visto que tratar de que pelear porque sí. Como te has visto, yo no quiero pelear porque sí. Cuando voy sin me espera. Pretendo emparejarme. Cuando te acuerdas de los amigos, no te faltan nunca. Es decir, que yo me voy ahora por gusto, por capricho. A ver. Pues no me voy, me quedo. Te brindaré este plato una vez más. ¿Una vez más o una vez menos? Eso no entiendo, Martirio. Ni yo tampoco.
Pero en esta casa el presidente diferente a mi padre. Yo no tengo por qué medir mis palabras. Digo siempre lo que se me viene a la boca. Se conviene bien, y si no, lo dicho. La calle es más larga que ancha y está sembrada de callejuela. Don Rodrigo murió en la horca. Y fuma se te lo pide el cuerpo. No, te molesta el humo. El humo no, es lo único que no me molesta. Me molesta el pitillo, el algodoncillo de la boquilla del pitillo, que es que me da un asco. ¡Qué asco que me da! Pues fuma un boquillao porque te van a asco los otros. ¿Para darme el asco del boquillao? Sí. ¿Tienes calor? ¿Es que no lo hace? Yo no tengo ninguno. Pues yo sí. Tú eres muy fogoso. Si yo fuera muy fogoso, martirio. ¿Qué? Acaba, hombre, que acaba ignorante. ¿De qué? ¿Acaba tú? ¡Acaba tú primero! Si voy a acabar por irme. Como que no deseas otra cosa desde que llegaste. Cuando despiden a uno, Cuando una vez que se viene a la de una por compromiso. cuando uno se convence de que no se trata más que de pelear sin razón, ¿No tengo razón para pelear contigo esta tarde? ¿qué razón tienes? ¿No tengo razón? Ninguna siquiera. No te darán los dientes golosos. Tiene una. Eso quisieras tú. A mí me gusta que se me den las cosas en la frente. Por lo que eso, apenas llegó esta tarde histérica como un cartegana de reñir que tiene hoy, ni más ni menos. ¿Ganas de reñir? Ganas de reñir que te entran como un constipado y hasta que no lo sudo yo, no te pones buena. ¡Era de verano! ¿Para qué te va? Claro, ¿para qué de quedarme más tiempo? ¿No quería reñir? ¿No hemos reñido ya? Pues Santa Pascua y que sea una buena. Mira, Julián, no grites que estamos en la calle. ¡Pues métete dentro! ¡Qué bonita contestación! ¿Y soy yo la de las ganas de pelear? ¡No, yo! Digo, si eres tú. Yo que venía a verte con esa intención. ¡Eso es! ¡No lo repitas con rintintín! Sin rintintín ninguno, eso es. ¡Eso es! Ya, gracias a Dios estamos de acuerdo largo. Y como estamos de acuerdo, gracias a Dios, hasta mañana si Dios quiere, o hasta el día del juicio. ¡Hasta el valle de Josafá! ¿A mí qué? ¡Tú al constipado! ¡Suelo! ¡Todo tú soy gente! Y si te piensas que ahora voy a ganar, te equivocas. Diga a mi madre lo que quiera. Esto sabe a gloria bendita. Ay, qué a gusto estoy. Negro se va para Triana. Y él sabe que borre mío porque a mí me da la gana. Es mío, nada más que mío. ¡Guapa! A la Paqui no era del todo. Igual dice, rubio, el moreno o el moño blanco. Todo. Ella diu que muere su tiempo. Si els xinos s'ocurren, no treuen el dia perquè estan campant. Però d'això res, que ens coneguem. I era instal·lació mogolló boig. Igual se'n va, en un jugador de bàsquet en un any. Com diu la Pati, és molt tolerant per veure xino com a racista. Clar, si jo l'he conegut de les coses nacionalitats. Vamos, y fea una obra del seu novio, això pareixeria un anuncio de Breton United Colors. El arcoiris, però de mi. Era mío por tu vida. Unos entran, otros van saliendo, siempre barullo, yo me quedo. Bé, no sé gent. Albert i jo estem buscant el nostre primer fillet, a veure si queda embarassada prompte. Jo sí que li faria un fill al seu home. No poc està? Ho intentaria tots els dies. No com el meu, que només serveix per a canviar el canal de la televisió. Si li veu tan simpàtic, tan atent, amb eixos ulls tan redonets i eixos morrits tan sensuals. Ai, jo sí que li faria un fill. O 3 o 4. Només de pensar de tenir un meu, una electricitat em puja per tot el cos. M'agarra calentura i tot. I és que està per mullar pa. Sabía ahora que soy una sola, no este color es lo que pasaré. Yo me Ja tens nòvia o què? Ui, Susi, no he tingut, però ho hem deixat. És igual, el deixat un d'estar feliç. No sé què collons, li veuen els homes a esta tia, que tots
van darrere d'ella. Però si no val res, té una cara de pobres agres que pa què. I de tipo... res. Ella es pensa que va de l'oro i el moro, però té un cul que sembla un cabàs de collir i espros. I les mamelles, les temes de penjades que jo que sé. Mira, camina sempre com si estigués a la passarel·la Gaudí, però sempre va tropezant-se els taconats eixos que du. Però tota, als homes se'ls queda una cara de bobarres quan la veuen que sembla que se'ls hagi aparegut el nostre senyor. Pagos. Pobre, el seu Miquel se la va deixar per uns mesos pel seu entrenador de tenis. Quina putada més grossa. Ara què? Tot s'ha de dir. No sabeu vostès com està l'entrenador de tenis. El Miquel pareixia burro, però sincerament jo soc de les que opinen que en el camp ha de ser guanyant. Perquè la Lola, molt bona persona i faenera, jo no dic que no, però xica, que això és la dona. Mira, cada és com és, però a la Lola no se li ve la alegria ni la superfatxa. Total, que sembla que els dos xotos ven ja un desviats. I ella se va trobar fent un intercanvi de tirada. I no precisament en el camp de tenis. En el llit de cara sagra, que la dona ja va faltar fa temps, Déu li tinga al mig la glòria. A qui se li ocorreix dur-se la manta a les pares, sabent que la dona no va fer la neteja de la casa. Que poc coneixement, Miquel, tots diuen... Jo, en realitat, no tinc novia. Però a esta li he dit que sí, perquè si no em persegueix. És cansina com ella sola. Fan a cartera diari, dient-me l'enamorada que està de mi. I em fa quirades perdudes d'eixes de bien sentit a cada 5 minuts. Les amigues diuen que té la seva habitació plena de fotos meves i que fa muntatges de manera que les fotos que té pararà que estigam agarradets o besant. Serà flipada de la vida la tia esta. Però si jo sempre passa d'ella. I pare que quan me passe d'ella, me mormorientra i me les perseguís. I jo, tot el contrari. Quan me les perseguís, menys ganes tinc de veure. I és que sempre desitgem el que no tenim. Estic farta d'esta gent que no sap més que parlar-se d'amagat i pelar-se els uns als altres. Tots tenen una història que contar i una altra que amagar, però tots viuen les seues històries amb passió i emoció. Són capaços de lo millor i de lo pitjor. I és que, quan es tracta de l'amor, no hi ha manera de refrenar els sentiments. El més valent tremora i el més poderós desafia el perill. Qui criticava les bobades dels enamorats acaba fent-ne un muntó. Qui posava la mà en el foc per la fidelitat de la seva parella acaba cremant-se-la. Qui no volia caldo, 3 tasses, i qui presumia de casa nova, torna sobres. Ah, l'amor. Una festa a la que a vegades no et convida ningú, o d'altres no vas anar, i en quan et descuides ja estàs ballant per sobre nit. Una festa amb final feliç o no, però una festa apassionant, i és que l'amor és el millor. Has salido a la calle tú tan fresco y dime por qué te has tirado 3 horas en el espejo para ponerte guapo para ligar, para ir a la calle y no piensas que eso ya da igual, que ya no vas a impresionar, que lo bueno y lo que importa están los besos, y eso es lo que quiero, besos, todas las mañanas me despierto en besos, sea por la tarde siga habiendo besos, luego por la noche me den más besos para cenar.
solo quieren ver ese guiño de ojos sin complejos. Música? Bé, gràcies. Però gràcies sempre ser tan amables els aplausos. Volen, això ha sigut una cosa d'ells, dedicar una cançó a papà i mamà de cada un. Si és que jo me'n vaig. Encara que ja quasi soc com un pare, però bueno. Que vol que em de caldo. Va, música! Pensando cómo agradecerte. Va para papá y mamá. Por hacerme el regalo más grande, más fuerte. Haberme regalado todo lo que tienes. Si es así, es así. Perdida tu tiempo por mis ilusiones. Cambiaste llorar por luchar en mi nombre, por buscarme un lugar donde fuera valiente para ser feliz conmigo mismo.